2017 шықәса рзы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иахыҵуеит 20 шықәса. Ари аиубилеи азгәаҭахоит жьҭаарамза 30 аҽны. Уи амҩаԥгара ицәырнагаз азҵаарақәа рзааҭгылеит аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәараҿы. Акомиссиа ахантәаҩы, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит, аиубилеи шымҩаԥгахо ҳәа анаҩстәи асасцәа аҵарауаа алархәны. Асовет аамҭа аахыс араҟа Аԥсны аус зуаз аинститутқәа, егьа уадаҩ рыҟазаргьы, рыҭҵаарадырратә интеллектуалтә потенциал еиқәырханы иаанагоит иахьатәи ҳакадемиа. Имҩаԥысуеит адунеи жәларбжьаратә конференциақәа, асимпозиумқәа. Агәыӷра ҳамоуп ҳаԥхьаҟа ҳҵарауаа рааԥсара, рдырра, рыхшыҩ, иҳаҵагылоу аҿар рыҭҵааратә лшарақәа иахәҭоу адгылара роуп ҳәа ҳҳәынҭқарра аганахьала. Уажәнатә Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусзуҩцәа аиубилеитә ҽазыҟаҵарақәа рылагахьеит уҳәар алшоит. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа академиа аусзуҩцәа рыхьӡала ажәалагала ҟаиҵеит, аиубилеи иацу аусмҩаԥгатәқәа хымш еиҿкаазарц азы. Академиа 20 шықәса ахыҵра амш азгәаҭара ашҟа ааԥхьара рыҭахоит 40-ҩык рҟынӡа аҵарауаа. Аиубилеи ахаҭа амҩаԥгара азгәаҭоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҟны. Аныҳәа иалахәу ирдырбараны иҟоуп академиа аиҿкаара изнысыз амҩа рҭоурых узырбо адокументалтә фильм. Иара убасгьы еиҿкаахоит академиа аусура иазку афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. 20 шықәса, хымԥада, шәышықәса шакәым ҳдыруеит. Уигьы ҟалап ԥшӡала, аха абри 20 шықәса убас еиԥш имҩаԥаҳгарц ҳаӡбеит академиа анапхгара, апрезидиум аҵакы аманы. Абри иааннажьуа, абри иҿыцу мҩакы, ихымԥадатәиу ақәлараҿын абри иҳацхраауа акы акәны абас еиԥш иҟаҳҵарц ҳҭахуп, ауаа анҭыҵынтәи иааԥхьаны, ҳара иҟаҳҵахьоу еихшьаланы, ҳаԥхьа ишьҭоу азгәаҭаны. Акомиссиа аилатәараҿы академиа ахаҭарнакцәа ажәалагала ҟарҵеит аиубилеи азгәаҭара ҩ-хәҭакны ихшазарц. Раԥхьа иазгәаҭоуп ажәахәқәа рыла ақәгыларақәа, анаҩс иацы, иахьа, уаҵәы ҳәа хьӡыс иаҭаны аиҿцәажәарақәа реиҿкаара. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаԥҵан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба идҵала 1997 шықәсазы. Иахьа академиаҿы аус руеит еицырдыруа аҵарауаа. Аԥснытәи Аҭҵаарадырратә академиеи Аҳәаа-нырцәтәи академиақәеи аимадара рыбжьоуп. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.